Díomh is mis Daithí de Buitléir agus tá mbeidh seo inniu le beag an eolas a roinnt libh faoi cén crut a bheits oifigí nuair a filmid an uair de réir mar atá an daoin ghlasáil ag ardú mór hímpel na cruinne. So ar an cédul sios beagán fum féin, so bí me gobar de cólacht de ban an parkoffice.io agus go bunasach an rudí in myrne ná is bogar sin a cairíonn le cólachtaí a bhfuil feibhna parkála acu. Ach le cúpla míon nuas tá muid gobar annach chuid ag cabhrú le cólachtaí a bhfuil géirí crotha chuir chuid oifigí agus iad ré le filleadh obair tar éis na daoin glasála, ba léim me beagán níos mú faoi sin ar ball. Ach ar an cédul sios just bhhailm breanú beagán ar an mhór pictiúr, so an saoil mar a bhí ní hé an saoil mar a bheits agus ní dócha go filmid riamh ar an sort eispris oibre a bhí a gcuin go dtí seo inar cuid garmacha. As an rudtha gceiste gom le sin ná tá beagán de normálteachta nua tucha chun cín. Agus an rud atá gceist ná obairón bhaile. So tá mé héin sitan seo i baile sceilg i cíirí heas, agus tá mé gobar le daoine ar fad na cruinne agus roinnt na clíon cólachtaí atá gaon tá meas na cólachtaí is mú ar domhan. Ach is tócha ní léon sríonar seachas an Wi-Fi beidir ó am go chéile, but le cúna é chuirfar sinna gceart is na blianta tá roing. Ach an rud a bheith ann inis, tá go leor fostóirí agus fostathe tar éis dul a Daithí ar obair an baile, agus tá tar éis eiscint go bhfuil go leor buntáistí leis ní hé go bhfuil tú a cabh an iad airgid nó ama taistil chun na habre, tá beidir beagán níos lú strasbantach leis, agus ar an umláin ceapan gur rud sin a henaíonn go mór le daoine. Ach a breanú ar na figúirí tá fós mórmh de fostathe na tíre seo gur míon le filleadh ar an oifig ar a laghad gáinú trí lá sa tachtain. Agus ceapan gur an rud a feicimid ag teacht amach seo ná ar an umláin go mbeidh cuid is mú de daoine fós ag obair san oifig mar lár éad oibre, ach go mbeidh siad beidir ag obair an baile lánú go sa tachtain. Ardíonn sé sin annach chuid ceistena de fostóirí conas gur féidir ó freastal ar grúpa oibre nó líon fostathe atá beidir níos salúpa, conas go banistíonn siad a chuid oifigí, agus is dócha dá bhar baimmuid a buga isteach in oifigí is dócha ina bhfuil a bhfad níos mú béim ar úsáid spáis. Agus nuair a thógann tú san áireamh freisin go mbeidh a breanú ar go leor srianta a bheits a bhain maidir leis an fadú sóisialta, is dócha baid cuma anna dhéifriúil ar oifigí. So nuair a héimid arás baid fadú sóisialta fós a mórán agus dá bhar baid rudí cosúil le descanna níos scapaí timpeall urlóir ba srianta ar líon na nína gur féad le dul ar aon urlóir amháin nó isteach an aon seomra amháin ag aon am amháin ba níos mú béim ar is dócha úsáid seomra cruinnithe agus cinú nach bhfuil an daoine ag úsáid na seomraí sin aon spás roinnt cosú le cisteanna nó seomraí cathe ar eile ba cinlíonn srianta i bhfeidhm maidir le cé a bhíonn á úsáid agus caitheann. Agus beidir go cruthaíonn se seo cinlíonn íomhá a cóid beagán imní i meas daoine, bhfuil conas gur féilinn clílan orí seo agus a mbeidh sé sábháilt, agus sin mór ceist bhfuil ann de fostóirí dá riar a conas gur féidir le an muoine na Herbert a meas go chuid fostathe, onas go bhfuil a fostathe géirí filleadh, sé sin mátá na fostóirí géirí go filleadh sin éoncur. Agus is dócha ceann na móradí a bhíonn sé héin ag obair air ó lá go lá ná conas agus an cuion ar féidir le fostóirí technoliaachta úsáid leis an muoín sin ar Herbert a ríist. Nuair a smaoiníonn tú faoi tá annach chuid rudí chasta a bhíonn daoine fós a dhéanamh a cólachtaí nach go léon gá leis. Bíonn an irid sin idir intellect séarga nó artificial intelligence agus uhaidhrú nó automation. Bíonn an irid sin cuma sa muhin sin ag technoliacht rudí atá anna himplaí de riomhrí a dhéanamh atá sá costa
de cinlín daoine éonracha agus tá samplaí de sin le feiscint agus le brathe going timpeall na cruinne de réir mar atá oifigí timpeall an domhan ag teacht amach as an daon glasáil. So mar hampla sa tí tá fás mór mílteach tagcha róbóna tá gobar mar glantóirí. Má tá tusa gobar in oifig mór baithú ag géirí gnéan for dain glanna ar an áit cúpla uair in aghaidh an le b'fhéidir le cinnte ghuiil níos lú buil ann go scapfar aonsáis vírus nó Covid-19 dar nói. But tá sé sin tharbheith chustasach an féidir le do cólacht airgid a caithfh ar chunarthirí glantacháin nó bíoch nó fiú glantóirí a bheith fósta ag go dtíreach go tain agus go méadú mór ar líon na nína tá testáil because tá bhád níos mú glanadaí. As is dóch an freigra tá a feiscint ná do raincólachtaí tá siad a brenn a drón a róbóna so sin písa bugarí a bhfuil anna cliste písa airí crua tá anna cliste gur féidir lo glanna go héfachtach ach go háirithe nuair a hagann sé go dromplaí crua. So tá cólachtaí mór ar fud na cruinne atá ag fás go rábhach agus iad ag díal na róbóna ach go háirithe go hospidéalach mar dúirt mé sa tí tá a feiscint go leor a dulasteach an oifigí freisin. Ach ní bháin gur róbóna is a bheits a gceist sin rud mór béir tá sé in ábharín futuristic de go leor oifigí in éireann. Is dóchan sa stuff a bheith with an éireann nó bugarí a dhéanam monitóracht ar líon na nína tá san oifigí géine am amháin. So mar hampla sa cuí céine is gúil daoine Daithí ruí cosú le Zoom agus Slack agus iad go brón baile ba bart mór bugarí nua a cabhróí lo is dócha ebrú tríd an astrú a rais go hoifigí agus rudí cosú le rudí a den monitóracht ar céhé duine tá in oifigí ba sin san áireamh mar luigh mé. So an cuoin an eibríonn rudí mar sin is bheith app ar de fón agus tá tú nán dul ar an app agus deirir sé tá trucadó duine ar orlóir a dó ní tá spás gur trucacuig is féidir de spás a bucáil chun gur féidir le dulasteach agus is dócha is ag de desk féin a bheith sound a dosach agus ní hé go mai mór an desk roint i gceist tuis go bhfuil níos mú buil de astrú víris le rudí mar sin. So ceapan in an ón go man tréimhse go feicimid roint fan níos mú desk roint nó hot desking mar gléitar sa bhéirle. Agus cólachtaí géirí líon na oifigí atá acu a laidú buna hair an éileh níos mú bhfuil ann d'obair fáile go gearr tréimhseach ní dócha go mbeidh sin I mar a réime. But ba apnaí ann is féidir bucáil isteach caitheann go mbeidh tú ag teacht nó géimeacht don oifig. Tá rudí eile AI camera visioning nó físiú camera intellect séirge is dócha agus déanann siad san monitóracht ar spás na oifigí nó ar aon spás agus tá siad ná rá an bhfuil daoine ró garad lena chéile nó nach bhfuil agus is dócha gur rudí cuachtach sin ach go háirithe de beidir siomhan a targúlaachta agus rudí an tuairt sin ar tá sé beidir dechar ar na haibrithe cinntiú bhfuil siad a fannacht amach óna chéile. So sin cúpla cinlíonn samplaí imachás féin is dócha ceann na mórbórta atá go leor daoine bhíaltán sa New York Times ar na malamh go raibh búirt ar suas go 60 fangéad de fostathe fille ar obair ag úsáid an perpaibli. Agus dar nóí má tá tú géirí fadú clí le fadú sóisialta ba sin an dechar má tá tú gramathe isteach sa luas agus blas mór daoine mór himpealart. So an rád go tradiisiúnta bí muid na plé le bí muid is dócha cabhrú le cólachtaí atá géirí a tionachar timpachta a laidú so tá si géirí an drochach implocht nó an implocht a bhíon ag an nómad daoine ag tomáint ag an oifig ar an timpachta agus cabhraíonn muid lo sin a laidú tríd is tríd ach nuair a tháinig seo ar fad amach is dócha gur laidig an spéis a bhí ag cólachtaí sa timpachta agus anna chud acu thosníad ar díú ar sábháilteacht. Agus sin rud a thosnig marna den a freisin so dhéanam mar lasú beaga ar tarige agus inis tá réiteach chuing a ddíiríonn ar na sanréachtanis a bhfuil
le cólachtaí madidir le taistil oibrithe agus iad ag teacht agus ag imeacht ó na chuid oifigí. So an chuí in an oibríonn airtarige ná déanann sé monitóracht cé a bhíon ag úsáid spás na parcála agus caitheann agus cabhraíonn sé le cólachtaí méadú líon na íine tá ag parcála ag an oifig suas le dath fan géad. So tá táing gur raibh mar ann sin arbirtach tapaí tá sé scapa going le roiint na cólachtaí is mú ar down hena féin. Bíon muid ó lá go lá bíon muid ag obair le cólachtaí mór ar nó CBRE agus Colliers International agus Indeed.com agus glór kind of mór fó stórí timpeall na crinne agus tá muid asúil go cabhróí an réiteach seo le dramaní atá ag géirí níos lú risce nó is tócha risce a bhanistú dá chud fostathe dúir mar fillann siad ag an oifig. So yeah, is tócha tasúla go dtugann sé sin achchuimre beag ar cá bheismuid dúir mar fillamid ar an oifig. Le cúna dé ba an crack fós ann dar nóí aíonn an idir gabháil a bhíon idir daoine agus iad san oifig go mór le golóirdaoine agus is dócha go mbeidh sé sin fós ann. Na tain rudí a bheith héanará is beidir go mbeidh muid beagání níos fuideónna chéile agus go bhfuil muid i món chainte agus gacrad agus beidir go mbeidh glasan nua technoliaachta le cinntiú bhfuil gachtaine ag fannacht slán sábháilte. Ach is tócha sin mar cuid den normáltocht nua a bheits a going agus le cúna dé tuchamad as solhád agus leanamid ag fás agus a ferbert agus is tócha go leanaí agus go nachróí an eispris oifige a bheits ag cólachtaí ar fud fad na crinne dá bhar. Go bhfuil agad slán.